Muktada Mayambu Taram Oxeri, Loin Channel Sina, Nasi Taga Secretary video say, Akogi Yek Taritki, Adugum Havatare, Salai Taritki in the Mamanga, video some Siamagalax Sabanina, Nasi Waloriba, Akogi, Salai Ani Walorico, in the Samzabita, Akogi, KHA-NGANBA SALANG LEISHANGTHEM Go Watli Havatare, Madugi, video award Pato, Ayim Nasim Tagatabani, have the Mamanga Mangan, Magi Tagat Kibasing the Mohi Sagay Sasing Day, Lisu Hapsagibani, Adugi. Marili Nana, Mayan Highway Primatumina, Lemhoriba, Quigi, KHA-NGANBA SALANG LEISHANGTHEM, Anigis Hapsaki Togabani, Aduga, Nasigi, Akogi YEK Matang, Habitare, Salai Matangsi, Siga Marili Nana, Mayam Sum Hangberpa, Mayam Sun no less Hobaba, Maniga Tamsaronge, Madudi, Akogi, Yumnak Matraga Sagei, Masigi, Aroibo Wahida. Em no lori sikai gino habse question yam lak pora mane masi matang dai mamang da video di semja khrapne nado ngasi gi video sidasu madu ai khara samlapna thamjagi habitare isam na habida khogi sagai ma yumna ama ma ki maming se kamaina thon khibane habse masi akoi tangai fodana hana khangbam sange akoi na lei akoi gi yumna nata akoi sagai je masida meaning lo yawga lei habitare Masi akogi thani gi mamang da ni thona do maina kan torom maga maming je thon gi ma to oi habitare samna mi dugi magi mawong mato mi dugi magun natrag magi sinfam natraga mi duna lairi ba jaga dugi matungina akogi yumnak se thonei ba example oina summa is chora pakha haijarum ge akogi ahibam hai ba sagai je kamai to thoni jano Masi Amurum the market sinfam dugi matungin thon maneva ahibam hai ba jikana kamai to ga matam da mamangi matam da kon haiba kolik haiba adugumba kanoneva mi habitare makoi kanglup habitare ko adugumba mo oidoineva ado ahibam kanggo jigi mokoi gi leiri yumpham natraga mokoi gi mayum sibu akoina ahibam hair khangnabaneva kolik haiba adugum haiba mi singdubo ahibam maina maming tholeva adugumna thangjam mai jo khoi wangkai thangjam le kai gan leiramgani wangkai thangjam le kai sida maruina magi thangjam hairibisida meaning yaureba thang saba khotpa adugumba kano kanguneva Habitare, Mamangi Matamda Hogi Land, the Kaida Tangumba, Maru burning Togi Tangase, Mokoin Sadu never, Tangjam Maribs. Aduna Tang Saba, Dugumba, Mokogi, Ladyba, Dugumba, Yumpam Dubu, Tangjam Marikang neighbor. Aduna Akwena question of Malay, as the Hangney, Halsing the Hang, Madam Yawni, Akwa Hosikimatam do the Hanga Dico, Nanka Yumnanoka, the mine hang one and some sumna, at the Mamangi Matamdi, Nanka Yum no Hangev, Yumnakse. Kayum no hangem, Masia Hoy Mak to Hangbonev. Adana, Akoyu Todam, say, Nakoi Kayum no hang front of Nakoi Todam, Hayden Kumdino. Adana, high sing the Matungina, tiny Matamda, Magi Kayum no hang from the Magi Yumak, Natra Sagation, Harakumatamda, Makoi de Adugum Mini, Mokoi de Adugim upon the lake of Miduni, Adana, Kangara may habitare, and Nasigan Haron sing a Kang the Biwaneva. Adana, Im Emna AROIBADA yauri bisata yumnaki akoigi wahida emna lo shali bisingje samna habda chumnagi wahi em du khotana teba em je akoigi yum natraga yumpham haidana admai pibane samna habda ngasagi ahibam haibdo ahibam mai ma ji yaudbida kon haibu khopa adugumba leiba kangudubu kon haibam dubu haifam mapham dubu ahibam haidana lakpaneba aduda maphamdo ma do admaina AROIBADA lak phaida generation amaga mathang lak pha matamda hojigi wahijel samjalakpan habitare admai tawdana khoi kaithel changbam maidam thole akhoi kai yino bum tanda maki yumje nupaji gi yumje khoi gi kaithel machine gumba natra kaithel gi jangal laga laiba gum admai oi ba hitare matam ning thau palika matamda admai tawdana magi mayum dubu kai da no haidan hanga pum matamda address ta pum matamda kaithel changbam da laibani kaithel manung changa laibani admai haibadagi magi yumpham mapham dugi matungina kaithel changbam maidan thole admai tawdana khoi gi nongmai them je kamai tong thon ge no haiba matamda nongmai chingdagi thing kumlakle haibadagi ma jan nongmai them haidan khangnabani nongmai thing haidone samna harabada aduda mokoiduna laiba mokoije nongmai theng ana khangnarani ba masagi oina ado mokoina laiba yumdubu nongmai theng mayum haibane ba aduna last ta nongmai them haidana samjalakpan habtare sumaina generation amagi mathang la kanda
wahai yum natraga laifam natraga mafam dug matungina akhoi mana loiba wahai se adumaina lak pai batare sagai sigi adumai tawbune aduga hariba sigumba akhoi gi sagai gi si khangningba lerga su ka ai tongana video ama semjara gi habidi akhoi gi sagai singjigi yumnak singjigi makhoi gi meaning singji habatare masai lari ki mateng lobaga tawjabane aina pangsa sajan banna sadiko thani gi matamda ahal laman singni iramba lai tik lokhachabane adumai tawduna matung tabada sigi video mai semjara kaidana haijeri aduga akhoi gi maruina akhoi yek taret salai mapan haidar mayam tabir magane yek taret salai mapan yek taret hajidi kaino habje akhoi samsamna khanglare maruina akhoi gi salai taret tubuni yek taret haribse mangang luwang khuman angom moirang KHA-NGANBA salang leishangthem haidan lairibse yek taret harigida akhoi gi mangang salai da lairiba sagai cha singdubu mangang manungda dugumba yek sing yek thoknai habudugi makhoi masimanau habudugi yek habaneba akhoi mangang manungda leisingje adumai tawdana khuman gisu adumaina khuman yek harigadi sagai cha singdubu khangnaiba khuman manung chanba singdo adumai tawdana angom gisu angom yek harigadi angom manungda lairiba adugum sagai cha singdubu angom yek harag khangnagadoi asumai tawbusida akhoi gi salai tare lejabu salai mapan haidana tholokpa ma wahi ama thengnaiba masi salai mapan haisi kaigino haibuduneba masi maroina akhoi gi mamangi matamda ningthauna akhoi gi hindu lainingda pamjarakpagi matungina onkhibase masidagi akhoi gi manipur sida akhoi gi hindu lainingda kanna kangkhalapa timing sida akhoi gi salai tare lejaramase salai mapan tholai habatare masi karigi tholaina habuduneba maroina masi akhoina hindu lainingda sanga abanina lohong khongdong boy biya natraga akhoi gi mi leitaba khotaba natraga thoram khudum ke habata hindu gi mari leitaba ngatha tawreba madugi mari leina rapuda akhoi gi chana na ba haidana semakpa matamda hojiki salai mapan je tholeba masi kaiguna ba matamda hindu gi na lohong khongdong bada sijinaribje gotra mapan je thengnaiba laikta thengna jabani masi joi pa haijam jabana sade masi akhoi gi gotra mapan haidana lei makhoi gotra mapan ja masi akhoi gi salai tare ka manana ba silakpa matamda akhoi gi salai tare se mapan doctor habatare doctor ichi kari kari no habam tanda ngasi aina lokhosa ga doriba lemoriba salai ani do maduniba habadi salang leishangthem ga KHA-NGANBA KHA-NGANBA hariba amatang oijabase akhoi gi khaba amasung nganba haidana ani thokte aduga salang leishangthem je akhoi gi salang se chenglei amasung leishangthem haidana ani thokte habatare adumai tawdana hana tare leramase mapan olakhiba adu mapan do ola abanina akhoi gi hindu go ba aduguma gotra je akhoi gi samsam narabada Santila GOTRA, Kasapa GOTRA, Madugala GOTRA, Gautam GOTRA, Archia GOTRA, Bharadwaj GOTRA, Nimisha GOTRA, Angiras GOTRA, Basita GOTRA, da sumaina laite thene ko masi akhoi waije aina haibje kitang kholai ko da adum mana da badum yawngani madu da matang ngakpi gani adumaina hindu gi so adumaina lai habta gotra mapan je akhoi gi su gotra je gotra masen je longna ba yada ba ma adumai gi moi su adumaina thamme habtare aduna santila gotra je akhoi gi mangang manai haidana sumai thengai ba adumai tawdana hairiba akhoi gi salai tareto mapan thokthokhraba matungda hairiba makhoi gi gotra mapan jega manana dumaina lakphane aduna lohong khongdong matamda hindu gi haibadi akhoi gi bamon kaina dumaina solokpa matamda hairiba gotra sig matungina roi soleba adum tawdana salai tareto salai mapan haiba wahisima tholokphane ado mayamna baptana da bhai tar yek tare salai mapan hari KARINO na question ekta hangnar pa yawe aduna salai mapan hari bido ngasai gi KHA-NGANBA do KHA-NGANBA ga amamong khaido khroba matungda akhoi gi salang leishangthem ju amamong khaido ga adumai tong tare leram buda mapan olak pani haidana sumai thamjage masi aini yam khangai dan haijaba tina sade aina mating lojade larikchi meta yek salai asuppa haidana larik ama laijabani aduga larik tudagi mating khar lojai haidana haijari ado asi amaromda dum mayamna sudum khangnaba adugumba amane akhoi hindu gi adugumba kano sing du su makhoina koi gi manganga adu manaba khara thamai se masiju amaromda khanaba sudum khanan ngai chu lai habtare habadi hindu gi onusu metei bamon lai ribsing ge makhoi akhoi gi metei ningol gi masanga thani habtare aduna akhoi amurom dai gi isinau je dum tholak ba habtare koirakpagi matungna dumain thola abani aduna karigum khara mari bide dum loi leine habtare mari sulai leine da habdi aroiba akhoi gi mamangda lakhiba du do loi tokhraga hojikti laiminaribana akhoi isinau habdo dum oirabani habdi metei ningol gi masane makhoi je aduna makhoi da mayum pan gi basing da boning thona akhoi gi thona phabana aduna thorani aduna kauri bani aduna dumaina wari myam lairi ko aduna sigi process de khoi atopa sumai tawdana atopa lining gi ama masida dei junction jar roi gi aduna haijari maroi na ngasi gi ni samjaga doriba akhoi gi KHA-NGANBA masun salang leishangthem gi masi lokhatjarage KHA-NGANBA si kalengi tarani pamba namita khoiram nei leina
laishang ni haidana hairami haina haibani aduga ngana sareng ngang na lang ba haidana haibirami aduga thangna chinai ba thang ni haidana haibirami aduna hairiba KHA-NGANBA se masigi sagai cha sing do ayemu madugi list tu dum pathok sara ga haidana haijari KHA-NGANBA gi adugumba sagai sing asi masing ayama na te dum pathok sara ge ahamada ahibam jenglai haubijam hengakpam hentakpam iwangbam konchopam konjengbam konthaujam konthaucham konheibam khaidem khathangbam khumjam khudongbam khundongbam khumujam khuraijam mahobam maihobam mantakbam morimayum nongchenbam nongjenbam ngakbam phidam sanjibam sanjiram samjesabam changangbam tekjam tinbam thongam tingbam thongam wakoncham wakon changbam wangbajam yelangbam haidana sumai lerami aduga hariba sagai singjina atopa yekto onbado kari kari yawge haibadu yengminase KHA-NGANBA dagi atopa yekto onkiba aduga makhara lokacharabda hengakpam harise KHA-NGANBA dagi khumando onki haidana lerami konjengbam se KHA-NGANBA dagi moirang dagi salang leishangthem mathangda angom haidana lerami langonjam KHA-NGANBA mathang salang leishangthem konthaucham natraga konthaujam hai KHA-NGANBA mathang salang leishangthem khumujam se KHA-NGANBA dagi khuman khuraijam KHA-NGANBA dagi salang leishangthem yelangbam KHA-NGANBA dagi salang leishangthem mathang luwang mathang angom haidana lerami loinana salang leishangthem gisi fairen gi taraga taruk ni panbada adumaina khoiram nei color di asang bai dan pirame leida leishangni haina hai manam naiwa haidan haibirame ngana sareng sangna lang bairame thangna kunthong thang haidan haibirame salang leishangthem gi aduga salang leishangthem gi sagai cha sing adugi list adasu ai pathok charke hamada amom anisubda amom haibam jingakham Jinglaipam, Haibam, Haiwam, Haurukjam, Himoisam, Haibam, Haimoibam, Huyam, Inkutam, Imudam, Konjengbam, Kaurokjam, Konthaujam, Mainam, Kharaijam, Khagokpam, Koichem, Kontokbam, Kundongbam, Koisnam, Koirom, Kuriembam, Kuraijam, Kuraichapeng, Khanpam, Langonjam, Leitem, Leishangthem, Loktongbam, Loksigam, Maibathiam, Maibrabam, Mairambam, Mairembam, Moinam, Nauksekpam, Nauksram, Ngakhem, Ngathem, Nganukapam, Posangbam, Phaidasobam, Samnoipam, Sangkhubam, Sorokhaibam, Sarangthem, Sombem, Soraisam, Samom, Suraisem, Tongbram, Taurangbam, Thonganbam asumna sagai sing asi leibirami aina masi pathok sarupda khoi kholoi khonda khitang manada bodum yarokane haidana haijari madigi damata ngafigani loinana haiba salang leishangthengi yumnak singja masina atop yekta karai karai da changkhibagi habdusu pathok sarke haibam haiba se salang leishangthemdagi khuman changkhibani hai huirem sana salang leishangthemdagi khuman khagokpam salang leishangthemdagi angom langonjam salang leishangthemdagi KHA-NGANBA leishangthem salang leishangthemdagi moirang loktongbam salang leishangthemdagi angom nauksekpam salang leishangthemdagi angom sorokhaibam salang leishangthemdagi angom sarangthem salang leishangthemdagi angom soraisam salang leishangthemdagi angom mathang KHA-NGANBA tongbram salang leishangthemdagi angom torangbam salang leishangthemdagi angom wairokpam salang leishangthemdagi angom yanggoijam salang leishangthemdagi moirang asumna salang leishangthemgi adugma yumnak sing adu atop yekta changkibadu soi pathok serabani masida sithana ando khara yaw sum nga pigini aduga sithana ando wa sum khangning bole ga su comment dum pibiro atop lairi ki mateng nokjaraga dum ai madugi reply du pina mohana jaga idana haijiri ngasi ne thamjari sing che khoi gi aini mamang da video khoi yek mari leina ba haibitare khoi chalai gi mari leina ba mayam thagat sagibudu gi aroi boina haibitare masi lokot chabani ngasi roina di matang swaida video solution jarake Kanglai Faimana, Yai Fari.